Tagetoko tewa mangana abere naende nare koganinga totegerera neringana ki kora nyoro imeno na bwato bokon sanga na iringa ne kora nyoro imeno na bwato bokon aita kwi familia kwi nyomo bwa kirinde yonse ko bwa mona kero tole kinseme chama inde kenene busekia ali bosanga linga ne lina abantu bandi kurende no kondangeria kurangeria bwato bokon tali kulisegeta tali kwatana na chifamilia kurende gukiretamo ekero ebe ganga yeto tigebenga no kuligereria ngalingana getiria abeire nga kitokonya abantu balia ogokonya tali gwatana ogokonya no koretamo na kurungia abantu kiagaro morembe tukayande na boigo letayo karumya bagotebanga michima buru mugushina bagotebanga michima buru na umuswahili nero tebanga kerokora mangana umuchioro sirikuru sikenchiragete tokona waka chingo bikoma gotanga enyombe liero siribuye kema tokomanya imega ali tokomanya na kinyombe karosiri na bego chanjo buyesiko lakini mae bikombe biro chirungo chiterekerase mae omogete kerase kwarora abantu bandi bakora kropati kibeso kajisuti buyega lakini kurumaga chabugete megongere siko nataka gote abuno mogushi kera neke gushingo kwana kubwamona abatole chinsemo chiamaiko tigana endengiro olere mechima buru na kogito mochina kokoma tigante bego sokote bangana ki mangana na bako ba talimaya asi chinsemo chonsi lakini tagete bwebe kasi bikoroto byolyo ko advice ororenga kwale ko advice yo tagete kurwa kwale ko genda bona ndatenga nyalebe na arorire achandegete tigangende murusi omuire abwa suku muiraro ngakyo chiko mokonya igege nteke nene kelingana kikara ligereria yentege tangani ngakyo gokonya abantu baminto bwate mbichano esemo ya enene ebenga no gokonya ero nabona aliginga kwana igo ikiagara chinkurunjiro cyo gukwana na bantu mbali bakwira ngamba manyita mangana nekene kelinga ngamba manyiti igo utara myokera lingana utara yayerera ya chiererot na bomu gushia goteba ono lende tingo gora mangana mayi tukulia na goteba nga abanjani kamuranje tusabera nama ya na gokolense mo yitu ni lingana ki onye togo konya lingana mbuya no kira nakyo mtago terera mwepajanga nifundishe kunyamaza bantu bali tobuhatu monu kabisa tole tayari gukwana mangana na komente chumbi komente sukali totabuhati konya konde wensi ngakyura konya kerokoro lyo mina chande gitaka ngana gite kabiri katali kange nchu katabuenera ti njira kyura konya kabense moyo konya litukulia lyo chumanta gite kugotikanga obense moyo konya toba ense moyo koleta imichando omali bwa mangana maya kuba bakusika Global Radio aseri tukulia legale tu asole na Laban Omanyi ekiro kuruka moja chiagushi na Aisha Kumadasi Obiero kuruka moja Nairobi na Jamali Tane Jeremiah Olinontini kuruka moja Texas zinko kuganeria itukuli jumali ya wika mara wa batumera na ita somoro relation omanene agushi samangi abagushi global.com mero yendene